Ko se to sakrio, kućni ljubimci? Ko to spava u koljpi? Mjau, mala maca spava u koljpi. Geb, geb, ko se to kreje u kućici? Av, to sam ja, kuca. Njuš, njuš, ko se krije u travi? Uja, to sam ja, zeka. Psst, ko se krije u kavezu? Ciu, ciu, to su dve žute ptičice. Pljus, pljus, ko to pliva u akvarijumu? To sam ja, zlatna ribica. Šuš, šuš, ko se to krije iz salate? To je korenjača, ona voli da jede salatu. Tap, tap, ko se penje uz medevine? To smo mi, mali hrčci. Kraj.